Pini Chiti niphai 23 arni Khatkhati Police Station pen patirpi ponsi arnivang ason thakthak naka checking kepado ponbom ahut Khatkhati SBI branch athengno along ihum bus alakha AS 12 AC 3477 khangdunsi kakruk asai tengpon. Bangso kakruk ponbom ahut lin pho ganja bus passenger along pen longpon. Bangso ganja kepon pen police arideng kachingnang lok abangphu amen Punakon Saikia, apo amen Kalitang Maheswar Saikia, arong Matikhula Borpathar, Singimari, PS Borpathar, District Golaghat Police karjupon ahut chethan pusi birta ripdunlong. Bangso naka checking along UBC Dipakor Haloi, UBC Bhabesh Dole, HG Elton Singson, HG Khusil Basumatary, HG Sanjay Das, HG Manoj Barman atum cherap chetodun rinti. Khatkhati pen Sailendra Tokbi report, Karbi Daily News. এই ধৰিবলৈ সক্ষম হ'ল। ডিমাপুৰৰ পৰা এখন বাছত, বাছখনৰ নম্বৰ হৈছে AS 12 S 277। এখন ষ্টাৰ বাছত আহি আছিলে এজন ব্যক্তি আৰু আমাৰ ইয়াত ডেইলি ৰুটিন, মানে নাকা চেকিং হয়। তাত আমাৰ জোৱানসকলে তেওঁলোকক চেক কৰাৰ সময়ত এই বস্তুখিনি পায়, ভাংখিনি। সেইটোৱে। তো ছাৰ, গাঞ্জাখিনি ক'ৰ পৰা আহিছিলে? ডিমাপুৰৰ পৰা অহা বুলি আমি সন্দেহ কৰিছোঁ। কিমান মান হ'ব গাঞ্জাখিনি? 5 কেজি 5 গ্ৰাম। আৰু বজাৰ মূল্যটো? বজাৰ মূল্য 50,000 মান হ'ব লাগে আনুমানিক। ধন্যবাদ।